چۆنن باشن ئەحواڵتان سپام تەواو تایماوتی تێگە و هەموو لای بەخێر بە ئازیزان و خۆشەویستان دەنگ و شتەمی مەزبوطە هەموو شتێ مەزبوطە دەست پێ بکەین هەموو شتێ وازیحە هەموو لای بەخێر بێن ئەمڕۆ ئیڤێنتە ئیڤێنتی مهمە مەزبوطە زۆر باش ئازیزان و خۆشەویستان بەخێر بێن بۆ ئیڤێنتێکی زۆر خۆش بۆ من بە تایبەتی چکە لەم ئیڤێنتانەیە ئیتر داهێنانە بینین تێگەی هەتا بەیانی چاڕ ئیڤێنتەکان ئەکسبۆکس و پلەیستیشن بکەین هەتا حەدێ ئەتوانن داهێنان بکەن تێگەی ئەگەر داهێنانەکەیان لە $500 زۆرتری تێبچێن نابێ بیکەن بەڵام ئەم ئیڤێنتانە ئەو جۆرە لمتانەی لەسەر نییە ئەو جۆرە
بربەستانەی لەسەر نییە بۆیە هەر شتێکیان بێ دروستیەکەن تەکنەلۆجیای تازە بزانین RTX 3000ەکان چیمان بۆکەن کە RTX 2080 Ti و ئەو جیلەمان بینی من خۆم زۆر بەلامەوە سەرسام نەبووم پێی چونکە زۆڵەتیانەکرد لە پرزنتێشنەکانە خێراترکردنیان لە 2080 Ti و بدە بۆ 1080 Ti پیشان نایە یان لەو یارانەی کە RTX و ئەوانەی تیا زۆر ئیسفادەی زیاتر لێکن بەس چییە؟ Nvidia پارەی خۆی بە RTX سیستەمی RTX شێوازی لایتنگ RTX پیا کرد کەسە بزانین لە دوای ئەوانێ چی مامشانەیە بەشکم لەم جیرەیە تەرکیزیان کردبێتە سەر چی؟ تەرکیزیان کردبێتە سەر ئەوەی کە خێراتریکەن هیوادارم کۆری RTXەکان خێراتر نەکەن کات چاشەکان بەعام خێراترکەن مەسەرەن نەڵێ لە سڵیا سی خێراترێکە لە 2080 Ti لەم یاریە بە ڕێی ترێسینگەوارم بڵێ لە سایاسی خێراتێکە لە 2080 Ti لەم یاریە بەبێ RTXەوە ئەوە مهمە ئەبێ چاڕێ ئەوە بکەین و وەکو خۆشتان ئەینووسن بزانین ئەتوانین و ئەخیرەن یاری بکەین بە فۆرکەی 120 Hz چکە مۆنیتەری فۆرکەی 120 Hz وردەوردە سەریانە داوازینە یەکەم جار کە دەرچوو بای 25 وەرەقە بوو ئەسۆز ڕۆگەکە تێگەی بەڵام مەسەر لە دەوەرەقەیە بۆیە با چاڕێکین بزانین لەگەڵ ئەوەشا بەشکم چەند مۆنیتەرێکمان پیشان بن بزانین کۆنسڵە تاسەکان بۆچی هەشکەی 120 FPS سڵاو لە خۆتان ئازیزان و خۆشەویستانم لای بەخێر بێن 1 دقیقە و 30 ثانیە ماوە با پێکەوە چاوەڕێکەین هەتا ئەم دەقیقەش بەهێزترین کارتی شاشە تایتن RTXە بەس لەوانەی کە کۆنسومەرن خەڵک بەعام ئەیکڕێ 2080 Tiە دوای ئەوە 2080 سوپەرە دوای 2080 جاها یەکەم جار 2080 27 و 2080 یان دروست کرد دوای سوپەرەکانیان دروست کرد بارانی خۆشە پێم خۆشە بازستان بێتەوە بە ساقی خوابم DLSS چییە لە کارتەکانە DLSS شێوازی ئەنتی-ئێلیزینگە ئەها کە پیکسلی ورد ئەبینیت لەسەر شاشەکە و دیارە زۆر ناشوینە کە ئەنتی-ئێلیزینگ داگرسێنی ئەو پیکسلە وردانە لە کاتی گۆڕینی هەستی پێناگەی DLSS ئەوەیە و پێرفۆرمەنسی کاتی شاشەکەت زۆر نابە ئەو ئەنتی-ئێلیزینگ هەتا دایگرسێنیت زۆر لە کاتی شاشەکەت ئەبە ئەگەر 120 FPS هەبێت و ئەنتی-ئێلیزینگی باش دابنی لەوانەیەوە 50 FPS ئەوە نە قورسە لەسەر کاتی شاشە بەس DLSS ئەوەیە و بە شێوازێکی باشتر نرخی 2000 کەم ئەکاوە نرخی 3000 وەکو نرخی 2000 لێدێ داست خۆش کارە باشمان بڕا هیوادارم ئەڵێن سینەوە بایی چەندێکە بایی 14 وەرەقەوە ئەڵێن لە شەریکە بەس ئێستا بۆمان دەرەکەوێت کە ئایا باشترە بێت دەو سیارەیە خودنا حەفەسانی ئازیزان و خۆشەویستان تەوەقوعاتان چییە سینەوە نرخەکەی چەندە بێ بینووسن 30 70 یڵا پێرفۆرمەنس چەند خێراتێکن لە 2080 Ti بزانم پێشبینی کامتان ڕاست دەرەچێت بنووسن سینەوە ئەمەنە خێراتر و سعریشی ئەمەنەیە مقارنتان بە 2080 Ti یڵا یا حافظ الله life of the coronavirus and captured the moment it opens its mouth to infect a human cell. Scientists believe this is also its moment of weakness. Thank you all for joining this historic fight. معلش زۆر سپاسانم کە یارمەتیان ناین یارمەتیتان داین بەنگی مەزبووتە کاکە We love computer graphics and have advanced it incredibly in the time of Nvidia. As the technology advanced, the expressiveness of the medium has made graphics an invaluable tool to help us understand our world, create new worlds, tell stories that inspire us. From science to industry to the arts, computer graphics has made a profound impact on the world, and for that, we are privileged to have contributed. We're going to talk about gaming and the infinite ways that gaming is expanding. GeForce PC gaming is large and thriving. Its open and rapidly advancing technology, combined with the amazing creativity of the community, makes magic. Anyone could be a broadcast station. Pros stream their practices. Experts stream tips and tricks. Friends stream to friends just to hang out. Over 20 million streamers. Games have become a new art medium. In Minecraft, machinima artists create cinematics made from game assets. Tens of millions are using games to express their creativity. Inside a computer simulation, any sport can become esport. Virtual NASCAR and F1 are already attracting top racers. Like sports, esports captures the thrill of victory and the agony of defeat and the human drama of athletic competition.
هذا خلق زور Esports is on its way حزكات to be the biggest sport. منافسة بكات I have something special for all the GeForce gamers around the world. 4 تايبتهم gifts. هي بوتان I hope you like them and you'll find new ways to game. First, big news. Fortnite is turning RTX on. اوه RTX يا بو number 1 فورتنايت and number 2 most played games in the world. دابرو عندي RTX ايزان on. وخوشويستان Fortnite will get ray trace shadows, reflections, and جوازي لايتنج inclusion كيبه in ب DLSS 2. RTX These effects look fantastic with the art style of Fortnite. I can't wait to see a Fortnite concert with RTX on. اما The بو last one جيلي that داهاتو Travis هستاكم shot لسر was watched كونسلاكام by توان برای تريسين 28 ياري كان million people. Epic made a trailer for you. Let's play it now. ليك هذا مبالي باش هذا اما تريلر ب RTX آره بۆی نازان RTX شازی لایتینگە ها سێریگەن چۆن سێبەرەیاتەوە تێگەن ئەمە بە شازێکی لایف ئەگەر تەقینەوەی بێت تەقینەوەکەش سێبەرەیاتەوانێ 75% of GeForce gamers play esports. Esports is a game of ئەڵێ یاری milliseconds. ئیسپۆرتەکان لە 75 Reaction time یوزەرەکان is a بەکارێنن combination of the gamer and the machine. Let me explain. This is Valorant. In this example, the opponent is traveling at 1500 pixels per second, and it's visible in this opening for only 180 milliseconds. A typical gamer has a reaction time of 150 milliseconds from photon to action. You can only hit this opponent if your PC adds less than 30 milliseconds. ئەڵێ 150 میلی سێکند ئەوێ بۆ ئەوەی بینێ بەکابراوانێ تەنها 180 میلی سێکندیش بۆ هەیە Today we're announcing a new esports technology called Nvidia Reflex. ئەمە Nvidia Reflex optimizes the rendering pipeline across CPU and GPU to reduce latency by up to 50%. In September, we're releasing Reflex for a game-ready driver. پەنجای لیتنسی بینی پرۆسەسەر و کات چاشەکە کەمەکەنەوانێ Valorant, Fortnite, Apex ئەمە بۆ یاری Legends, Call of Duty ئیسپۆرتەکان مهمە Warzone, and Destiny 2 will be the first to integrate کارە Reflex باوەرەوە technology. Esports pros and enthusiasts strive for zero latency. For you, we're announcing an insanely fast and beautiful display. A 360 Hz G-Sync display designed for esports. This display has a built-in precision latency analyzer. شێوازێکی کە شاشەی تازەش بە جیسینکەوانە 360 هرتزی IPS Esports displays are arriving this fall from Acer, Alienware, Asus, and MSI. ئەو چوار مارکیە ئەم جۆرە نوع پانەڵە دروستەکەن 144 Hz and 360 بە Hz 360 هرتز باوکەنە ڕۆ 240 جواب باری نامێنێ immediately how 360 Hz display will help بەس ئەمە you target تایبەت and بە track an opponent. ئانن کە ئەبێ پرۆپلێر بن تێگەن ئەوانەی کە بەس یاری For the 20 million ئیسپۆرتەکەن live streamers, we have something really cool for you. Nvidia Broadcast turns any room into a broadcast studio. Nvidia Broadcast runs AI algorithms trained by deep learning on Nvidia's DGX. توانی لەمە دووار لایفیش بەم هینە بکەیتەوانە بە Nvidia Broadcast Effects like audio noise removal, virtual background effects whether graphics or video. باکگراوندەکە Webcam لابیت auto framing is a virtual camera person tracking you. مایکرۆفۆنەکە These AI چاکەی effects are amazing. Available for download in ئەڵێ بە September. شازێکی ئۆتۆماتیکیش ئێعاەکەمان شوێنی کامێرەکە دیارەکات Brandon و and GeForce لایەوە Marketing will now show you Nvidia Broadcast. Hey everybody, I'm Brandon and I'm very excited today to talk to you about بەرنامەیەکی تازەش کە توانین لایڤ Broadcast بگەیتەوە app. Like many of you, I've been home a lot more lately. I've been video conferencing all day and then gaming and streaming all night. And I have a very ئەم بەرنامە هەستەکەم ئیسفادەی زۆر بێت چونکە Nvidia Broadcast داوانێ زەختێکی زۆر کەم چێتە سەر کاری a lot شاشەکە of new awesome features that really bring it out using the power of AI and RTX GPUs. The first one I want to talk about is noise removal. So I've asked my girlfriend to join me with a blow dryer here. And that distracting sound makes it very hard to understand what I'm saying. قژی وشکەکاتەوانێ و دەنگە زۆر ناخۆشە Nvidia Broadcast. ئەها نۆیز ڕموڤەرەکەی داگیرسان ئەو دەنگە نەما ئەوە زۆر بیمە Nvidia Broadcast isn't just awesome audio features. There's some really exciting video features as well. Let's take a look. First up, we have the ability to blur your بۆ background, مایکرۆفۆنەکە زۆر which you may باشە notice that I need because I have a very cluttered and messy room. ئەڵێ پشتەوەم زۆر ناشرینە خیلیگە ئەو All of a باکداون sudden, I فۆ get this پکچەرە really داگیرسێنە classy effect. And I can باشە adjust the کاکە strength هەمووی of بڵەر that کرد from low to high. and ستێنتەکەشی everything in between. بارزی خۆیە گۆڕێت بڵەرەکەی Or, if I want, I can actually replace the background altogether. باشە کاکە خۆی خستە ناو مەزبەح Now I'm in a space station with the magic of AI. ئەوە چیە برانە ڕۆهینی هەر نادە Or, گرین if I سکرین want to jump وشت into some gameplay, I can remove the background altogether and jump into some Valorant. And now دخوا I'm دەوەێ playing with a green screen effect without actually having to have one at home. گرین سکرینیە وەکو گرین I don't سکرینی have to شەکە play good, but at least I can look good. ئەڵێ لاری نازانم Sometimes when بەڵام I'm جوان video دەرکەوت conferencing or قەینا doing a just chatting stream, I want to zoom in to get a more personal connection with the audience. ئێ The problem is I bounce around حکوومەت so much, it's easy for my head to get out of frame.
With the auto frame feature, هەڵێ ئەگەر کامێرەکە زووم کەم سرم ئەم لاولا پێ بکەم سەرمەچێتە دەرەوەی فرێمی کامێرەکە بەڵام ئێستا بەهۆی ئایوانێت کامێرەکە دوای سەریەکە and show it to everybody. It follows me every step of the way. هەڵێ دوامەکە I just find Nvidia broadcast to be really exciting as both a streamer and as someone who works from home. The ability to improve your background and keep yourself in the center of the frame. الله بەرنامەم بەدڵە بەڵام لە هەمووی مهمترە مێ بزانم چۆن پێرفۆرمانسی تاکەی چەندە کات شاشەکە داوازێنێ. has emerged from gaming called machinima. Artists are using game assets to create cinematics. There's been tens of billions of views on YouTube. Most are shorts. Some are even recreating خەڵک زۆر بەکاری هێنێ ئەوەیە کە گەیم ئینجینەکان بەکارهێنن بۆ ئەوەی ڤیدیۆ دروستکەن. Today, I'm going to show you an app that will make these cinematics amazing. It's called Nvidia Omniverse Machinima. It's an app built on our Omniverse 3D workflow collaboration platform. Omniverse is a universal design tool asset exchange with a viewer based on photorealistic path tracing. The engine is designed to be physically accurate, simulating light, physics, material, and artificial intelligence. We have connectors for most third-party design tools, like 3ds Max, and many more. The machine brings in elements and assets from games and third-party collections like Turbo Squid and lets you mix and compose creators can use their webcam to drive our AI-based post-estimated drive face animation AI with your voice. Add high-fidelity physics like ئەتوانی خۆ بخەیتە ناوێرەکە و بزوڵێنی ئەو ئەزانی بە چەند $1,000,000 بێت ستۆدیۆکە بێت $1 million بێن جاشتا ناتوانانی بە کامەکەی خۆ دەتوانی film quality cinematics with your RTX GPU. ئاواشیە Beta in October. ئۆکتۆبەر nvidia.com/machinima. Let me show you a demo we started with assets from Mountain Blade 2, Banner Lord. You're going to love this. هەمان دروست کردو بە ئاسەدەکانی Mountain Blade 2 بۆ بەرنامەیە. ماشینما و کورتە ڤیدیۆوە. وەڵاهی ئەمەم هەر زۆر بەدڵە نەکەم. لینکدان بۆ دەرکەین. ئەو ئەنیمەیشنە بەدەست بیکەی ئەزانین چی ئاشدا و دەرەکە. ئەو بزانێت چە چۆت بەر کامێرەکە خۆی جوڵاندووە. For 40 years, since Nvidia researcher Turner Whitted first published his paper on ray tracing, computer science researchers have chased this dream to create super realistic virtual worlds with real-time ray tracing. Nvidia, seeing the ultimate limits of rasterization approaching, focused intense efforts over the past 10 years to realize real-time ray tracing on a large scale. ئەمە ئەڵێ خۆمان فێری ئەو کردو کە چۆن لە ڕاستیە لایت ئیشەکە. Now 2 years later, it is clear we have reinvented computer graphics. Nvidia RTX is a full-stack invention. RTX starts with a brand new GPU architecture, but it is so much more. It includes new engine tech and a bunch of new rendering algorithms. RTX is a home run. All major 3D APIs have been extended for RTX. RTX is supported by all major 3D tools. RTX tech is incorporated into all major game engines. There are hundreds of games in development and thousands of research papers of new rendering and AI algorithms enabled by RTX. The RTX GPU has 3 fundamental processors. The programmable shader that we first introduced RT Core to accelerate AI processing pipeline called Tensor Core. Tensor Core accelerates linear algebra that is used for deep neural network processing, artificial the foundation intelligence of modern AI. AI is the most powerful technology force of our time. Computers that learn from data and write software that no humans can. The advances are nothing short of breathtaking. صداقاتی خەڵک شتەکانمان بۆ جوانترەکەن بۆ باشترەکەن بەرنامەمان بۆ نووسن. Computer graphics and gaming will also be revolutionized by deep learning. Let me show you some recent works in the art of the possible. The first video is a generative adversarial network that has learned to synthesize virtual characters of any artistic genre, including photorealistic. ئەو کارەکتەرانە بۆ دروستەکە ئەو ئەیایە دەوەرە ئاشدا و بمێنێ. You require more Vespine gas.
It's dangerous to go alone. Take this. The AI character can speak in any language, be any gender, and even rap. ئەڵێ AI کارەکتەرەکەمان بە هەموو زمانە قسەکە بە نێر بە مێ بە هەرچیەتانێ. Imagine negotiating arbitrary paths and obstacles. ئەو AI خۆی چۆنەکە دۆزێتەوەی پیاڕۆ. ئەی باوکەنەڕۆ. ئەمە شێوازی 3D لە ڤیدیۆیەکی 2D وانە دەریەکات تێگی ئەوە. This one is a deep learning model that learned the physics behavior of cloth animation. ئەو AI فێری ئەو بۆ کە چۆن جل لەبەرە ئەکرێت و فیزیکەکەی ئیشەکە. So that fewer rays need to be cast. ئەمە AI ئەو ڕەنگانەتان بۆ پڕ ئەکاتەوانە ڤیدیۆکەی دەست چەپیان ناوەتی وەکو دەسە ڕاستی لێ کردووە خۆی ڕەنگەکانی ناسیێتەوە. AI is certain to play a giant role in the future of computer graphics and gaming. The powerful tensor cores and RTX GPUs خەریکە ئەگەین بە لیمی هینەکە تێرمیناتۆر. Computer graphics breakthroughs is DLSS. Here's the challenge. Real-time ray tracing is far more beautiful but requires a lot more computation per pixel than ray tracing زۆر قورسە لەسەر کۆمپیوتەر. So the solution is to ray trace fewer pixels and use AI on tensor cores to up-res to a higher resolution. ریزولوشنەکە بەرزەکەی ناوانێت بە DLSS و ray tracing کەمتر بەکارێنن بەڵام وا دیارەکە زۆرتر بەکارێنن. Build a supercomputer to train a network. The DLSS model is trained on extremely high quality 16K offline rendered images of many kinds of content. Once trained, the model is downloaded into your driver. At runtime, DLSS 2.0 takes in low-resolution, aliased image and motion vector of the current frame and the high-resolution previous frame to generate a high-resolution current frame. I think DLSS is one of our biggest breakthroughs in the last 10 years. Take a look at these images of Death Stranding, the latest game by Kojima. بە DLSS بەس بە داگیرساندنی 40 FPS یاوەتە جوانتریشە. And created detail from AI that native rendering didn't even show, and the frame rate is higher. Reviewers have loved DLSS 2.0. They say its quality beats out native rendering and runs even faster. You can play at 4K without a performance hit. Tensor Core effectively gives RTX a 2x performance boost. Let's look at one frame trace of a game to see the processors of RTX in action. Adding ray tracing to games dramatically increases the computation workload. Using shaders to do ray traversal and object intersection reduces the frame rate. We added the RT core, which reduces shader workload by 60%. بە RT کۆرەکە 60 هینەکە by doing the ray triangle and ray box intersection calculations. Using the same methodology as Microsoft Xbox. The RT core is effectively a 34 teraflop shader, and Turing has an equivalent of 45 teraflops while ray tracing. Even with RT core, the amount of time consumed is significant. So RT core and shaders have to run concurrently. Even then, 20 milliseconds is only 50 frames per second, and still a step back in performance relative to previous generations. This is where the Tensor Core and DLSS come in. بەهۆی تەنسەر کۆر و DLSS هاوانێ ئەو دیلەیەکان تریژەکەنەوەانێ بەهۆی ئەوانێ فرێمەکە دەبڵەبێ ڕێی تریسینگ های ریزولوشن FPSی بەرزیش هەر هەسێکی بەیەکەوانێ ئەڵێ ئەوە بۆ شێوازە سێ پرۆسێسەریە RTXی شەکە ئەمە یەکەم جەنەرێشنی RTXە Turing 11 shader teraflops 34 RT teraflops and 89 لاوانە پێگاتوە 34 لەوە 89 لەوە 11 لەوە ئێستاش دەڵێم RTX تازەکەمانە بزانە چیمان لێ کردو ئەمە سێکەند جەنەرێشنە ئەمە جارێکە نیو شەیدەرەکەی 2.7 ئەوە نیە RT کۆرەکەی چەندێکە ئازیانم ئەمپەرە ئەمە ئەمپەرە 1.7 ئەوەنەی برادەری Turing 58 And Ampere's new Tensor Core automatically identifies and removes less important DNN weights. And the new Tensor Core hardware processes the sparse network at twice the rate of Turing. Ladies and gentlemen, Nvidia's new Ampere GPU, our second generation RTX, 28 billion transistors, 28 billion transistors Nvidia custom process. لەگەڵ سامسونگا بە کەستەمی دروستیان کردووە. Double rates over Turing, a triple double. It connects to Micron's new G6X, the fastest memory G6X. The days of just relying on transistor performance scaling is over. Yet Ampere is an incredible 2 times the performance and energy efficiency of Turing. At Nvidia, we use every engineering lever
to squeeze every drop of performance out of the system. ولا From روی باور architecture, کنسامشن نشانه custom باور process بکارێنە design, circuit design, logic design, packaging, custom SerDes I/O, memory, power, and ئەڵێم thermal شتانە بەذاتی خۆ هەموو خۆمان PCB دروست design, ناکەم دواڵ software and algorithms. Thousands of engineers per generation. هەزارەها مهندس بلیۆنەها دۆلار لەم تەکنەلۆجیا And بەکارهاتەوە extreme craftsmanship is the hallmark of our GPUs. Our performance, energy efficiency, بەخوای بە زۆر کوڕی and low چاکین power are all world class. ئەمانەیە بە And real کەمترین application پاوەر زۆرترین performance FPSتان highlights هەبێت Ampere's new RT core. The more ray tracing is done, the greater the Ampere speed. پێرینگ ئەمپەر Ampere سەیریان RT کەن core doubles ray intersection processing. Its ray tracing is ئەمە processed ڕێلەتیڤ پەرفۆرمانس and Ampere can render cinematic images with motion blur 8 times faster than Turing. Let's take a look at Ampere in action. At our kitchen GTC a few months ago, we showed Marbles, the world's first fully path-traced, photorealistic real-time graphics. It was running on our highest-end Turing Quadro RTX 8000. Turing was doing 720p. RTX 8000 ئەیبینن بە 720 We're going to run an enhanced 25 version of FPS یاوە Marbles باشە with even more special effects. ئێستا And it is ئیفێکتیشیان بۆ running زیا at کردووە 1440p بە 30 frames 2Kش per second. بە 30 Over 4 FPS times the performance. پیشانمان ئەیە Ladies and چوارقاتی gentlemen, enjoy Marbles at night. RTX 8000 خێرایە ئەمە چوارقات ئەمەنە قورسە ئەم دیمۆی کە ئێستا ئەیبینن گراشی گری ئەو لایتینگ شتە زانی چی لەگەم دەرەگەدەگا RTX 8000 بێڵن چاواگەم کوادرە 8000 وای پێ ناڵێن والحاصل 8000 دیە بە چەندێک هاتخوا سەیرەکەم بزانە بە چەندە Marbles is entirely path traced. No rasterization, all real time. ئەڵێ هیچ جۆرە کەمکردنەوەیەکمان لە سیمولیشنەکە بەکارنێنە ئەمە ڕێک ئەوەیە کە بینن There's no pre-baking, everything is dynamic. هەموو شتێک ڕاستە خۆیە ینی هیچیان کەم نەکردوتەوانێ یان The ڕیکۆردرا depth of field is film quality and beautiful. دەپتۆ فیلدەکەی ڕێک وەکوی فلیم وایە دەپتۆ فیلدەها خوارەوە Everything is پشتەوەی dynamic. شوێنەکە تەڵخە Diffuse GI, all dynamic. There یەکتەن are hundreds of ئیفێکتی ridge تریشیان بۆ lines, زیاد 80 کردو million triangles. Materials are physically accurate. Physics 1200 simulation and دەست volumetric خۆش. rendering in real time. DLSS 2.0 is doing the super resolution and AI denoising. ئەمەی بەهۆی ئەیەکە و DLSS-ەکەەوەیە کە ئاواتوان ڕێزولوشنەکەیان بەرز کردوەوە لە 720 بۆ 1440 طبعا ئەمانە هەمووی پێشکەوتنن Let's زۆرم compare پێخۆشە Marbles Turing and Marbles Ampere. You can see dramatic visual quality jump of دوانم Ampere. یاریمانە یاری Marbles on Turing runs at 720p, 25 ئەمە frames لەسەر per second. تێرینگە Marbles on Ampere ئەمە runs at لەسەر ئەمپەرە 1440p, 30 frames per 720 second. بە 25 More than 4 1440 بە times 30 the performance. And باقاتی Ampere پەرفۆرمەنس even did area lights and depth of field. A giant performance leap. Today's games are giant worlds, باوکەنە ڕۆ indoor and سایبەرپانکە out, 200 photogrammetry, گیگابایت dense geometry, and lots of characters. Games are over 200 gigabytes and getting bigger. This is like 50,000 songs or 400 hours of streaming video. هەڵدە Games بەقەیت that push 400 PCIe سەعات and file ڤیدیۆ systems to the breaking point. گەورن CPUs copy files from disk and یاریەکانی decompress the game image. This is fine when the storage system was slow, 50 to 100 megabytes per second. Now with Gen 4 PCI Express and solid-state drives, PCs can transfer data at 7 gigabytes per second, 100 times faster. CPU copying data to memory and decompressing game images is now the bottleneck.
Decompressing data from 100 megabytes per second hard drives takes only a few CPU cores. However, decompressing from 7 gigabytes per second SSDs on PCIe Gen 4 takes over 20 CPU cores. Today, we're announcing Nvidia RTX I/O with 3 new advances. New I/O APIs for fast loading and streaming directly from SSD to GPU memory. GPU lossless decompression. And collaboration with Microsoft. جنریشنی 4 SSD بۆ ئەوەی داتاکان بە مەزبوطی بنێرێ پێویستی بە 20 کۆری پرۆسێسەرە باشە. بەهۆی ئەم سیستەمەوانێ 0.5 کۆر بەکارێت. یەکسەر ئەچێ کاتی شاشەکە. ئەمە زۆمیەوە جنریشنی داهاتوو. CD Projekt Red's Cyberpunk مام شانێن ئادی. This trailer is called Scenes of Cyberpunk RTX. ئەمە بە RTX شانمانێن. Diffuse illumination, shadows, ambient occlusion, and DLSS 2.0. Enjoy. ناڕۆندەی. Cyberpunk بە RTX. یۆ ڕفلکشنانە ئەم یاری ڕێک بۆ ئارتیەکەش دروستکرا ئەمەنێ ڕەنگتیە DLSS شتیا بەکاراتەوە تاوان 19 نۆڤەمبەر وەیش. Ladies and gentlemen, our new flagship GPU, Nvidia GeForce RTX 3080, powered by RTX 3080 second generation RTX architecture. سینەوە ماپشان بە کاکە ئەمە 3080 ئازیزان و خۆشەویستان. ئەوە تانێ ئەمە پیاە ڕەوزاین لە چیەوە بەچی مە 600ەوەی دوو GPU تیا بوو 980 1080 2080 3080 باوکن ئەڕۆ گەورەیان کرد. Oh, 19 gigabit per second DPR را خەری بڵێم 19 گیگابایتە DLSS دەی پیشانمان بەدە دەی پێوەیان کرد پلێتەکەیان پێوە کرد ئەڵا دیزاینەکەی ئیدەکەیە لیکەکەیە دووفان بەعکسەوانێ لە 155 و هەوای زیاتر پێیان ڕات و لە 130 هینە بێدەنگتر بوو بە عەقڵم. ئازیزان و خۆشەویستان ئەڵێ چلوورەی مەهنی ئێرانی ئەمەش 3080 بۆ ئێوە یەک پاوەری 12 پینی بینن RTX 3080 RTX 3080. I have one right here. Let me show it to you. وای بابشانتان بە چۆن لە یاد دەینەوە. It is beautiful. Look at this. The It is wonderfully crafted. It's going to look beautiful in your PC. Now let me tell you about some of the other exciting technologies inside. Turing used G6, the fastest memories at that time. The industry thought that was the limit. For Ampere, we had to push through that limit. Pulse amplitude modulation with 4 voltage levels that encode 2 bits of data each, 0001, 1011. Each voltage step is only 250 millivolts. So in the same period of time,
G6X can transmit twice as much data as G6. دوقاتی G6 توانێت خێرا داتا بنێرێ. Signaling technology, and it's just becoming used in high-speed networking. The Ampere thermal architecture is the first ever flow-through design, working harmoniously with PC chassis cooling system, pulling in cool air from the outside, flowing through the GPU, and pushing hot air straight out the chassis. To allow room for a fan to flow air directly through the module, our engineers architected a super design that is 50% smaller than previous, while adding the bigger HDMI 2.1, PCI Express 4.0, and G6X. There are two independently controlled fans. The bracket front fan pulls cool air from the bottom and pushes the heated air out through the backside pull-through fan passes cool air over the fins of the heat pipe and directs the hot air to the top and back of the chassis to the exhaust of the system. The 3080 flow-through system is 3 times quieter and keeps the GPU 20 degrees cooler than the Turing design. It can cool 90 watts more than Turing. The generational leap is ultimately the most important factor of new GPUs. A significant technology advance is needed to inspire content developers to create the next level of content and for the install base to upgrade. Let's see how the 3080 stacks up to previous generation architectures on the latest graphics-intensive games. 3080 is faster than 2080 Ti. 3080 is twice the performance of 2080 price. لهمان نرخا باوكن الرو $800 دو بيزاشتا. Nvidia GeForce RTX 3080, our new flagship GPU, powered by Ampere, our second generation RTX GPU architecture. Incredible amounts of processing in the shader, RT ray tracing core, and tensor core for processing AI. 10 gigabytes of G6X, twice the processing power of 2080. And at the same price, starting at $699. باوكن الرو $800. حفينو بردست أبي $800 دوقاتي بيزاشتا. 70 series, 970, 1070, 2070 were all hugely popular. You're gonna love the new RTX 3070. Faster than the 2080 Ti, لبيزاشتا تي اي خيراترا. GPU priced at $1,200. باوكن الرو. The new GeForce RTX 3070. باوكن الرو. أوسي حفتاه 20 shader teraflops, 40 RT teraflops, and 163 teraflops tensor core for AI processing, with 8 gigabytes of G6. RTX 3070 is faster than the $1,200 RTX 2080. $500. Available in October. Every generation we're backing our best ideas to increase performance while introducing new features that enhance image quality. Every couple of generations, the stars align, as it did with Pascal, and we get a giant generational leap. Pascal was known as the perfect 10. Pascal was a huge success and set a very high bar. It took the super family of Turing to meaningfully exceed Pascal on game performances without ray tracing. With ray tracing turned on, Pascal, using programmable shaders to compute ray triangle intersections, fell far behind Turing's RT core. And Turing with ray tracing on reached the same performance as Pascal with ray tracing off. On a technical basis, this was a huge achievement. The images are far more beautiful, and reflection and shadow artifacts are gone. But gamers wanted more. They want every generation to be more realistic and higher frame rate. So we double down on everything. ئێستا ئەڵێ هەموو شتێکمان کردووە بە دەوڵ تێئەگەن هەم FPS لە کاتی RTX بەرزە هەم بەبێ RTX بەرزە. Ampere knocks the daylights out of Pascal on ray tracing. And even with ray tracing on, crushes Pascal on frame rate. To all my Pascal gamer friends, it is safe to upgrade now. Amazing ray tracing games are coming. Activision and Treyarch are launching a new Call of Duty on November 13th. It's a masterpiece and it looks incredible. There are dynamic lights, ray tracing, shadows and ambient occlusion, DLSS 2.0, and Nvidia Reflex super low latency technology. The last Call of Duty sold an amazing 30 million copies. Activision put together this trailer of never before seen footage. ئەمەش ترێلەرێکی تازەیە بە RTX هاوانێ.
لە RTX سەیری شادۆکەن سێبەر لایت لەگەڵ ریفلێکشن شەوقانەوە خۆزگە سینەوە شاندەرە کرد کاکەم کۆمپانیانە ئاشدا و نامێنێ بەدەستیانەوانێ لەوانەیە سینەوەگە بخەنە دوای 3 مانگی تر ئاشدا و نامێنێ بەدەستیان یانزەی نۆڤەمبەر ئەوەژە بینی Several years ago, we started building the Titan, pushing the GPU to the absolute limit. ئەڵێ چەند ساڵەوە پێش تایتنمان دروست کرد بۆی باشترین کار چاش دروست کردی سینەوە It was built in limited quantities only through Nvidia. The distribution was limited. The demand surprised us. تەنها Nvidia دروستیە کرد خەڵک زۆر حەزی لێ بوو Rendering cinematics. لەوانەیە سینەوە تایتنەکە بێ ئازیزان For data science and AI. Bloggers built broadcast workstations, flight and racing simulation fans. ئەڵێ زۆر لەوە زیاتر مافرۆش کە تۆقعمانە کرد کە تایتن ئەوەنە for a giant GPU خەڵک that is بێوێ available all over the world. So we made a giant Ampere. Ladies and gentlemen, ئەمپەرێکی گەورەشیان دروست کرد RTX 3090. هەر بەخوام سینەوە وەرە لەناو زۆپاکەیە لەناو مەطبەخەکەیە ئەوە چییە برادە ڕۆ A ferocious GPU, a BFGPU. 3 سلۆت BFGPU shader teraflops. 69 36 RT 69 285 ڕقەمەکانی پێشوو چی بوو teraflops, and it comes with a massive 24 gigabytes. 24 گیگابایت بە $1500 It comes with دەگەیە سینەوەگەشی بشانە dual axle flow through design. 10 وەیش times quieter and keeps the GPU 30 degrees cooler than the Titan RTX design. But there's more. The 3090 is so big that for the very HDMI first 2.1 time, we can play games at 60 frames per second in 8K. بۆ یەکەم جار بە 8K 60 FPS توانی یاری It's بکەیت impossible for us to show هەرچەندە you what it looks like on the stream. یاریشتی وا بڕۆ ناکەم لەوانەیە CSGO توانین پێ بکەیت Roll the clip. چە کلیپێکە بینین لا ئەمە چییە باوکانە ئەوەم بەدڵە ئەمە لەسەر LG OLED یاریەکەن بۆ یەکەم جار بە 8K 60 FPS چەند ستریمەرێکیانێنەوە لە 8K بە ڕێی ترێسینگەوانێ Oh my god. No way. This is incredible, dude. This is amazing. باوکانە ڕۆکە خۆشە The resolution on this is silly. My god. You can see wear and tear on the treads. Look at this. Why is it so detailed? لاگمەکە وەختی بەفەرینگ نییە All right. Move fast and shoot things. This is 8K, sir. I can see everything. Oh, I need to shoot you, though. Not a whole lot of people have seen something like this. This is so خلق realistic. man, Feel like I I'm wanted really you, in battle. This is insane. 8K 60 I want to look at the pretty things. بزانی 8K 60 بابێ 4K 120 بە عیبە Insane on this. These are the sizzle reels that you see. This is basically hacks. And then it's like, it'll never look like that. But it does. I'm like looking across Xbox the HK vistas, the grand vistas that are happening right بەس کاری چارجەکە بای 15 عزیزان This feels like a Disneyland شەریکە. experience. Oh, it is so smooth. It's butter. جازۆڵیتیشیان کردەوە ها Nvidia I can't believe it's not. ئەڵێ ئەمە وەکو تایتنەکەمان وایە زانی بۆ ئاڵێ بۆی ئەسوس و ئەوان نەتوان دروستیکەن چونکە تایتن دیزاینەکە تایبەتە بە خۆیان Nvidia بەس خۆی دروستیەکات بۆی ئەگەر تێ سینەوە بکڕیت ئەبێ ئەم دیزانی خۆیان بکڕیت ئەگەر تایتن بێت The GPU revolutionized modern سەیری computing. تایتن چەند گەورەیە باوکەنە ڕۆ Developers jumped on and invented clever algorithms, like shaders that simulate realistic materials, or post-processing effects for soft shadows, ambient occlusion, and reflections. Developers pushed the limits of rasterization beyond anyone's expectations. Meanwhile, Nvidia GPU processing increased a stunning 100,000-fold. Gaming became a powerful technology driver. Gamers grew to billions. And gaming pushed into all aspects of entertainment. If the last 20 years was amazing, the next 20 will seem nothing short of science fiction. ئەم 20 ساڵی کە بەسەریان ڕۆشتیشتی زۆر باشمان بینی بەڵام چاوەڕێکم 20 ساڵی داهاتوشتی زۆر زیاتر ببینن This is our greatest generation. کاگە پێشایە خا بەخێر بێ The second generation Nvidia RTX, fusing programmable shading, ray tracing, and artificial intelligence,
gives us photorealistic graphics and the highest frame rates. بۆ ئەوانەی حەزەکەن ڤیدیۆ شت ئینکەن ڤیدیۆ شت دروستکەن بە ئەنیمێشن چیتر پێویستیتان بە بەرنامەی زۆر قرس نابێت ئەم بەرنامەی ئەنڤیدیا زۆر مهمە ئەتوانی بەوە مەشینەما دروستکەی ڤیدیۆی کورتە ڤیدیۆ and Omniverse Machinima turns you into an animated filmmaker. ئەو جسم جوڵانی خۆشە کە ئەنیمێشنی پێ دروستەکەی ئەوە زانی جانی چی ئەو یعنی کارەکەمان بۆ دروستکردن پێویستیمان بۆ شتە گرانە نابێت I can't wait to go forward 20 years to see what RTX started. ئەڵێ خۆزگە 20 ساڵی تر ئەڕۆمە پێشەوەی بزانم RTX دەسی بە چی کرد. Through time and space, traveling at the speed of light, sending photons, not atoms. ڕاجمە بە through time and space, traveling at the speed of light, sending photons, not atoms. In this future, G-Force is your holodeck, your lightspeed starship. ئەڵێ لە مستەقبەلە هینی فەزایی دروستەکەین. Your time machine. بەلەمی فەزایی. In this future, we will look back and realize that it started here. نبی ساڵی تر سەیرەکەی نەوانە کاڵین لێرەوە دەستمان پێ کرد. ئازیزان و خۆشەویستان بەجددی ئافەرم. ئەوە داهێنانە کاکە ئەوە داهێنان. وەرە بۆ خاتری خوا ئەنڤیدیا تۆ چیەکەی. بۆیە ئاخر AMD کارتی شاشە AMD چی لێ بکەم ئاخرێستا؟ دە پێم بڵێم چی لێ بکەم؟ ئایزان و خۆشەویستان هەواڵی زۆر گرنگی تیا بوو. هەواڵەکان چین؟ 37 ئەمان پێرفۆرمەنسی بیزەشتاتی ئای هەیە بە $500 لە شەریکە. 38 دووقاتی 28ە بە هەمان سعری بیزەشتا خۆی کاکاتە چەند ئەکاتە $700. Nvidia Titan RTX ئێستا بیک ڕیبایی 28 وەرەقە ئەکەوێت یەگەن سینەوەکەی کە لە تایتنە و 24 گیگابایتی GDDR 6 لەسرە لای $1500 لە شەریکە کەواتە سعریان زۆر دابەزاندووە ئەژینا خۆیان توانین سعرەکان گرانترکە بەزیتر نازان ئەمە لەوانەیە وەکو جوابێ بۆ AMD ئەم سعرانیان داناوێت. ئەمە یەکەم جار کە جەنەرێشنی تازە ئینتێل دەرچوو ئەو کاتە بیرە خاتەوانێت کە ئیترەها ئینتێل لە پرۆسەسەری 950 کردی بە 2700 و 2500 ئەوانە تقریبا ئاوا پەرفۆرمەنس گاپێکی زۆر هەبوو لە بینیانە کێراییەکی زۆر فەرق هەبوو لە بین دوو جیلەکەیە. بۆیە زۆر ئافرین بۆ ئینڤیدیا چاڕی جیلی تازەکەن جیلی تازە زۆر خێرا بێت مقارنەتەن بەمان ڕێیترێسینگ هەتا بێ باشتر ئەکرێت چونکە ئێستا سەپۆرتی کۆنسڵە تازەکانیشەکەن ئەو یاریانەی بینیتان ئینمان کرد هەمیمان دیوە بە بۆنەی ئەوانەی یاریە تازەکانیش لەمە دو هەر ڕێیترێسینگ بەکارەهێنن کە بەڕاستی بۆ یاریە ترسناکەکان چاکرانە ترسیان لەمەوە چاڕێکین بابێت لەگەڵ هات ڤیدیۆی RTX سینەوەتان بۆ حازرەکەین بە زۆر گەورەیە بەجددی زانی تۆزە ڕسمشت نایەنی باجددی گەورەیە بەس هینە ئەمێ بزانم چەند پاوەەر ئەخوام احتیمال لە دوانی بوێ کاکە ئەمە چەند مۆدلێکی ترن وەکو ئەیان بینن ئەمە مۆدلێکی ئایچڵە شتەکان زۆری لیکیان کرد لەم ئەخیرانەیە ئەمە زۆتا کە ستریکسیش جوان بوو بینیم ستریکسیشم بینی ئەمەیان چییە ئەمە شەر زۆتاکەکەیە چەند مۆدلێک دەرەچن بەس بڕوان ناکەم ئینڤیدیا بیڵێ کۆمپانیاکانی تر سینەوە دروستکەن وەکو خۆی چونکە ناڵم ئەگەر مقابلی تایتن دای بنێن ئەوە نایاڵن دروستیکەن ئەمە گەینواردە ئەمە ئەم مارکانم بە تایبەتی لە سین بەناوبانگن بەس بەجددی ئافەرم تەوەقوعی ئەو سعرانم ناکرد بەڕاستی زۆر ئافرین بۆ ئینڤیدیا ئەمە بازێکی گەورەتر بوو کە بازیاننا لە باری تەکنەلۆجیایە زۆتاکە شوێنینێکیە بوو 18 پاوەر پن 18 سەر ڕسمی زۆتاکەگە نازم لایڤەکە و لە دوایە لە لاوە سێ هینی پێوێ سێ شەشی پێوەیە سێ شەشی سێ هەشتی سێ هەشتیە شەشەوە سێ هەشتی پێوەیە باوکە نەڕۆ ئەمە جارێکە نازانم جارێکە لەوە تەشید نیم کە سینەوە بیاڵن دروستیکەن کۆمپانیاکەین تریانە بەس چی ئایزان بۆ ئەوانەی کە فاوندەرز ئیدیشن ئەکڕن ئەمە ئەبێ کۆنێکتەریە بکڕن
GPU 8 پین 12 پین ئەمە ئەبێم کۆنەکتەرە بکڕین لە مەودووە دوو هەشتی کاتی شاشێ بکەین بە 12 ئەم دوو هەشتێمان بۆکە بە 12 بچووکتر بۆ ئەوەی بە فاوندەرس ئیدیشنەکانەوە ڕەبتیکەین بەس لەوانەیە کۆمپانیەکان 24 پینی مەزە وەردەگەی لێ نایە لە مەودووە هەشتانی ئەوەی لێ بکەی بەس ئەو زۆڵانت باسی یەک شتیان نەکرد ئەویش هینەکە بوو چەند کارە باس سەرفەکە هەر لەلاوە وتی نەوە زیاتر سەرفەکە ئاوایەکی وت لە وتی 28 ئەوانە ئەوەنە سەرفەکە 30 خۆ ئازانە سینەوە چەند سەرفەکە 1500 واتم کڕی بەس لەبەر ئەمە یاڵا ینی سایبەرپانکمان بەمە بۆگەی سایبەرپانک بە 4K ئەبینن بۆ بە هەشکەی نەیبینن بە هەشکەی سایبەرپانک بە فول ڕێی ترێسینگ ئەوانە لە ئەیس گەیمینگ ئەیبینە نازیان و خۆشەویستان هەروەڵا چیتر تام بینی ئێوە بەدڵتانە ئەم کارتی شاشانە یان کۆنسڵە تازەکانەکڕن ئارەڵا دەست چاو خۆش بێ باخوربان باخوربان لای بەخێر بێن چەند کەس بەتەمای ئەپگرێدە با بیبینین چیە بەتەمای ئەپگرێدکە پرایسەکانمان وت 27 500 28 800 800 بوو 600 بوو 700 ئەوەی تریشان سینەوە 1500 ئەیکەم بە قوربانی دەهشتایەکی داوەڕەوە چۆنن بەخێر بێ وەڵاهی ئازیزان و خۆشەویستانیتر لەمە دووە بە کاتێکی شاشەی 500 دلاری ئەزانی ئەتوانی چی بکڕیت بەآخر 28 یای زۆر خێرایەتەوە بە 37 پێرفۆرمەنسی 28 ئایەکە هەبێ ئەیتە تاوا کۆمپیوتەر وەڵاهی کۆمپیوتەر زۆر خێرا بوو ئێستا ئەزانی چی هەر بەجدی ئەزان چی ئێستا 27 بای 550 دلارە لێرە مارکەی MSI و ئەسوس باشە چی لەم کاتی شاشان ناکرێ بۆ خاتری خۆ بەس هیوادارم زوو بگات 28 یای هەتا گەیشتە ئێرە تقریبا 50 ڕۆژی ویست ئەنجا هاتە ناو ستۆکەوانە ڕۆشتە بزین ئەمان چیان لێت کورە ئەچێتەوە لۆچێ مانگی یەکوان نامیش تاخیر بێ ئارۆڵە ئەگەر دانەیەکمان دەستکەوێ زۆر باشە کەستان هین ناناسن NVIDIA شدا هەموو دانەیەکمان بنێرن سینەیەکمان بنێرن بێ قەزا بنیاخە چاوەڕێکم ئەی خوای گیان دەست وەکو پێرفۆرمەنس ئەزانن باسی پەرفۆرمەنسی سینەوەشیان نەکرد لەبەرەوە من ئەزانی چیتان پێڵم ئەڵێم با چاوەڕێی ریڤیوکەین پێکەوانێ خۆ من چاوەڕێوە ناکەم بیکڕم ماماکەم ئەزانم وەڵا چاوەڕێواکەم کات چاشەکەمە فڕۆشم کاتێکەوە هەوەی خۆمەرزانە بێ خۆم بکڕمەوە خۆ هیچ لەگەڵ تا بەتوای خوابم چاوەڕێی ریڤیو بن لەم یەک دوو هەفتەیە ئایتر یوتیوبەرەکانی تر یوتیوبەرە جیهانیەکان هەمویان سامپڵیان بۆ ڕوا ریڤیوکەن با لەویا سەیریکەم زانین پێرفۆرمەنسیان چەندی فەرقە ئەو یاریکەیەکی مەسەلەن ئەڵای نازام چی یاریەک یاریانی کە سەیریکەن سەیری یای ڕێدێدی دووکەن باشە بزانە ڕێدێدی دوو پێرفۆرمەنسی چەندی فەرقە وە لە ڕیزولوشنە بەرزەکانیشە ئەو مۆنیتەرە تازێشتان بینی 360 هێرتز 360 هێرتزی فاست IPS ئەمە IPSیشە ڕەنگەکانی بەس بەمە هەتا خۆم بە چای خۆم نەیبینم باوەڕ بۆ IPS و نازانم چی شتەی ناکەم بەس ئەمە بە قسەی من ئەکەن تەنها ئەوانە بیکڕن کە بەس یەک یاری ئەکەن ئیتر کۆنتەرستایک بیان ئەوانە چونکە کە چیتە سەر 244 بە چاوە خاوە کە چیتە سەر 360 بە چاوە خاوە چکە ڕای سپۆیڵە بیت ئەو کاتە کە یاریەکانی ترەکەی دوو کۆمپیوتەرەکە و توانای 360 FPS نییە بۆ تۆ ناخۆشە بە یاریەکە لە خۆتەوانێ بۆی ئەمە لی بە دوور بن تەنها ئەگەر یاریزانی یەک یاریت هیچی تر ماوە باسیگەی ئازیزان و خۆشەویستان بە دوعا ناوەڵات لایڤێکی داخەم وەڵاهی زۆر خۆ هاڵێکی خۆش بوو ئیتر لەمە دوعا چاوەڕێی ڤیدیۆیەکی خێراترین کۆمپیوتەر بن بە 10700 ئەوانێ لەگەڵ سینەوەیە
زین FPS وشت چەند فەرقەکات بەزیتر لەو کاتەوە گوناحە نەچیتە سەر 2K و 4K ئەوەی کە من خۆم زۆر چاوەڕێگەم ئەوەیە بزانم FPSم لە فول HD چەند زۆرە بێت چونکە یاریزانی کۆمپێتیڤ بە فول HD یاریکە ماریۆ بۆ بکەم ماکەم بۆ ماریۆ سینەوەی چەند FPS لەگەڵ CPU-یەکە بێت ئەگەر هەتا 3080 10600ەکەی بەسە بەس کە تۆ سینەوە کڕیە بێ 1900ەکەیەکیش دانی 160 FPS نایهرتز هێرتز و FPS یەک شتە بێ قەزاوی یاخوا ئای RTX 6000 بینیوە ئەگەر ویستان بیڵدی تازە بکەن 10600ەکەی هەڵبژێرن یان 5000 یان 10600ەکەی ئەو دوو پرۆسسەرە ئەگەر یاری پێەکەن ئەو دوو پرۆسسەرە زۆر باشن بەس بەڕای من شتن لەگەڵ i7نەکە یاری هەڵی بژێرن چونکە کاتی شاشەکان زۆر زۆر خێرا بوون 27 و 28ەوە ئێستا 30 عفوا دەراتێکسی 2000ەکان چیان لێ وەڵاهی نازانم ئێستا لەناو بازار ئێرە RTXێکی 27 بای $550 ئەمە ینی چی لێک ئەمە بە چەند ئەیفرۆشی زەرەر نەکات $550 نزیک 5 پێیراوە بەڵێ ئەبێ بە چەند دوایی بەفری لە خەتمەگەم لێ نی بێ بە چەند تازاتم ئەو RTXی ئەو 27 بێ بە چەند دوایی ئەمە بێت لە شەریکە بە 500 من ئاواتان پێم لە شەریکە ئەڵێ $500 لەناو ئەمەزۆنا بە 650 ئەو ناو ئەیکڕن سینەوە لە شەریکە بە 15 وەرەقەیە لە ئەمەزۆن بیکڕی ئاگرانیە بۆ پێرفۆرمانسە لە ئەمەزۆن بیکڕی 200 بۆ $250 چێتە سەری لە ئەمەزۆن هەتا هێنی تاوانێ بە چەندی هێنی تاوانێ و لێرە شکابرا 20 وەرەقە بخاتە ئیشاوانێ بە تەمای $150 $200 نەخاتە سەر بدات و دواییش دەکا بێوە فلیم تاڕی 40 هەفتەکەم باوکە نەڕ بۆیە ئاگاتان لەو شتانە بێت لە کۆتایی هەموو شتێکە ئاڵێم چاوەڕێ ڕیڤیو بن چاوەڕێ ڕیڤیو عالەمیەکان بن ئەگەر هەر زۆر زۆر چاوەڕێژەکان چاوەڕێ خۆمان بن بابێتە بەردەستمان و ڕیڤیوکەین ئەو کاتە بەدڵنیاییوانە پێتان ئاڵێ چی بکەن و چی نەکەن ئایزان و خۆشەویستان زۆر سپاس کە تا ئێستا لەگەڵمان نابوون ئەتان بینینەوانێ پێش ئەوەی بڕۆن کێ لە خەتە کێ لە خەتە کێ لە خەتە بڕۆن بۆ ترایۆ یەڵا تۆ سینەوەی پێ ڕێنبۆگە باشە سەر لایڤ نییە یعنی مەبەستم لە خەتە چم بۆ لای سیتۆ بە سینەوە یاری فۆرتنایتەکە دەستخۆشی لەگەم پیرۆزبایی لێ بکەن کاتێکی خۆش بۆ هەموو لایەتان بینینەوانێ ئیڤێنتێکی خۆش بوو زۆر زۆرم بەدڵ بوو بە سینەوەینەوە بۆ لاتان بای بای ئەو بۆوانی تا ئێستا نەڕۆیشتن بەم زوانە مانگی گەیمینگ ڕاگەیەنی نەتان بینین بەلەتانێ بەدانێ